Wahala for routine begging wey wear Bible jacket. My people, sometimes wahala no dey shout. E dey quote Bible verse, then collect change. Every motor park get this one constant character. You no go see dem when motor still dey load. You no go hear open air preaching or repent sermon, but make motor full. Boom! Dem go appear like network signal with one big Bible for hand. Same regular preaching wey dem dey use since 2001. Then one sharp prayer. Before you fit talk amen finish, hand don stretch out. The true true talk be say, anytime preaching expect payment, na another business model just land. My brother man and sister woman, follow me for more true true talk. I salute una. Ado.